3 minutes. Ici, ailleurs. « 1h47 du matin. L'heure de croisière. L'heure où la faune diurne recharge les batteries, plongée dans un sommeil réparateur. L'heure où tout est calme. L'heure où dans ma cité, 2 ampoules ont bien compris qu'elles ne gagneront pas le combat contre les lampadaires. Mon heure. C'est la nuit qui m'a fait écrire, j'entends. Café clope. Ah bah non. Depuis que j'ai décidé que je serais beaucoup mieux avec 10 kilos de plus, c'est plutôt café tout court. Café Kinder pour être honnête. J'ai quasiment tout écrit la nuit. Un peu comme les ampoules solaires. On bouffe tout ce qui passe la journée et on le recrache le soir à l'abri des regards. C'est pas que un truc d'artiste. On est beaucoup dans ce cas-là. La nuit, c'est le même décor, mais un scénario différent, des lumières différentes, des acteurs différents. Longtemps, j'ai pris la nuit pour acquise. C'était ma copine. Tout ce que le jour oubliait, elle me le promettait. Ça a dû la saouler. C'est le genre à aimer se faire désirer, alors elle m'a donné une leçon. Les leçons de vie, c'est assez rare. C'est bien de se rendre compte quand l'une d'elles pointe le bout de son insomnie parce que, en général, elle repasse pas 2 fois. Mais en partant, elle te laisse les nuits blanches quand même. Ça aura pris 10 secondes pour passer de « je t'adore » à « je te hais ». Le comment et le pourquoi n'ont pas d'importance. L'important, c'est qu'un mercredi de 2010 à 11h59, la nuit était ma pote de galère et qu'à midi, c'était plus le cas. Les jours qui se traînent mais qui passent trop vite, les tripes qui se serrent quand le soleil tombe derrière les bâtiments, lumière allumée toute la nuit, volets fermés. Vous avez demandé la dépression, ne quittez pas. Un opérateur va vous répondre. Non, pardon, j'ai fait un faux numéro. Ne quittez pas quand même. J'ai la faiblesse de penser que le manque d'empathie ne fait pas partie de la gigantesque liste de mes défauts. Mais sur la dépression, j'avoue, j'ai manqué de flair. Longtemps j'ai pensé qu'elle était une pathologie de feignant, un genre de flémingite du cerveau, une sorte d'inertie se nourrissant de l'inertie, à laquelle je réagissais invariablement par « Oh, ça va, t'es fatigué ». Mais ça, c'était avant. Comme disait Gandalf, on n'apprécie pas assez l'absence de douleur. Être en dépression, c'est avoir mal, tout le temps, partout, sans blessure qui saigne, sans pansement qui se voit. C'est avoir mal à l'intérieur, avec rien à mettre dessus pour soulager la souffrance. C'est se lever et se coucher, avec une pierre dans l'estomac, sur le thorax, dans la tête. Et puis des angoisses pour tout, mais très souvent pour rien. La peur de mourir, d'être malade. La peur d'être malade, puis de mourir. À cet instant, toute porte de sortie est envisagée. L'alcool, les cachetons, le balcon. Tout ce qui est susceptible de relâcher la pression sur le torse, de desserrer les taux, de permettre de se lever simplement. Être en dépression, c'est aller tellement loin au fond de soi-même que fatalement, à un moment, on manque d'air pour remonter. D'ailleurs, on remonte pas. Pas seul. Ça se bouscule pas pour se pointer avec une bouteille d'oxygène, ceci dit. Parce que pour venir te chercher, il faut plonger aussi profond que toi, où il fait noir, où il fait froid. Ça se bouscule pas, mais au fond, c'est pas la peine. Les noms qui comptent, et que tu vas apprendre à chérir le reste de ta vie, n'ont pas besoin d'être légion. Les doigts d'une main. Des gens qui t'aiment suffisamment fort pour se mouiller jusqu'à boire la tasse, qu'ils habitent loin, dans le bâtiment d'en face, ou qu'ils dorment avec toi. Et c'est la force conjuguée de ces personnes qui acceptent de porter un peu de ton fardeau en plus du leur, qui te remonte à la surface, le temps que tu réapprennes à nager tout seul. Parce que la vraie leçon de cette expérience, l'unique pensée à laquelle tu dois t'agripper coûte que coûte, c'est qu'aussi loin que tu ailles, aussi profond que tu descendes, aussi malheureux que tu sois, ça passe. Comme ça. Eh oui, comme ça. Ça passe tout seul. Comme si cette connasse de dépression décidait du jour au lendemain que t'es trop coriace pour elle. Alors elle lâche l'affaire et va voir ailleurs. Et te laisse avec une sacrée dette, le genre que t'es trop heureux de devoir rembourser. Mais surtout avec un regard différent. De la compassion, pour toi et pour les trop nombreux autres passés et à venir. La dépression, c'est moche, très moche. C'est pas un coup de déprime soigné en 2 heures de shopping, c'est pas romantique comme un coup de blues. C'est grave, comme un accident sur l'autoroute, mortel comme un cancer pas pris à temps. Et pour en sortir, il faut être fort dans la tête. Toute l'aide du monde servira à rien si t'as décidé de rejouer le final du Grand Bleu. Il faudra oser crier au secours, même si tu sais pas faire. Même si t'as honte, même si c'est violent, il faudra oser. Tout est là. La dépression n'est pas une maladie qui teste tes faiblesses. Elle teste à quel point tu es fort.
Tu l'apprends à la dure, mais ta vie change à l'instant où tu le comprends. 1h47 du matin, l'heure de croisière. À nouveau, tu éteins la lumière. À nouveau, tu rouvres les volets et, assis devant ton ordinateur, ton café et ton Kinder, à nouveau, tu savoures la nuit. Qui a compris que tu as compris qu'on n'apprécie pas assez l'absence de douleur? C'était l'épisode 13 de 3 minutes avant le monde. Bonne semaine, à mardi prochain et d'ici là, appréciez l'absence de douleur.